Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туризма аталантарма патшалӑх программи пулӑшмалла. Вӑл икӗ тапхӑрпа 2030-мӗш ҫулччен пурнӑҫланать. Влаҫра тӑрӑшакансем ачасен кӑмӑлне тултараҫҫӗ. Хальлӗхе ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцире 20 ытла ачана парне пама шантарчӗҫ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, алӑҫ тӑваҫҫӗ. Таврана каҫсем ҫапсассӑн хӗрсем улах лараҫҫӗ. Чӑваш Енри социаллӑ учрежденисенче Меркурий тытӑма хута яма палӑртнӑ. Патшалӑх организацине выльӑх-чӗрлӗх таварӗпе тивӗҫтересси пирки сӑмах пырать. Ун пирки промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ, ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫей сывлӑх надзорӗ эмелсен ҫаврӑнӑшне тимлесе тӑракан тытӑм Чӑваш Енре 2006 ҫултанпа фальсификат тата контрафакт тупман. Эмелсене тӗрӗс мар упранипе час-часах инкеклӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарасса асӑрхаттараҫҫӗ специалистсем. Сӑлтавсене тишкерес пулсан пӗрремӗш вырӑнта предприятисенче сыватмӑшсем, кондиционерсем пулманни. Республикӑра кӑҫал 22 пин ытла препарата суту-илӳ тытӑмӗнче туртса илнӗ. Вӗсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратнипе ҫыхӑннӑ ку. Раҫҫей сывлӑх надзорӗн Чӑваш Енри вырӑнти уйрӑмӗн ертӳҫи Татьяна Аносова кашни медицина учрежденинче кислород пахалӑхне тӗрӗсленине палӑртрӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкарти иккӗмӗш хула больницине тӗрӗсленӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл кӑшӑл вируспа кӗрешекен госпиталь пек ӗҫлет. Унта кислородпа Хусанти Техноремонтстрой компани тивӗҫтерет. Ведомство асӑннӑ поставщик паха йышши тавар кӳрсе килнине палӑртать. Юрист пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр усӑ курма пултаракансен хисепӗ пысӑкланать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвне улшӑнусем кӗртмелли ҫинчен калакан проекта паян черетлӗ ларура ырларӗҫ. Малашне Чӑваш Енре пурӑнакан вӑрҫӑ ачисем, СССР тава тивӗҫлӗ донорӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ донорӗ ятсене тивӗҫнисем, радиаципе сипленнисем укҫасӑр хӑйсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Тӳлевсӗр пулӑшупа усӑ курас тесен ҫак ятсем пуррине ӗнентерекен удостоверенин копине ҫеҫ кӑтартмалла. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту туризмпа ҫыхӑннӑ. Ҫак енпе патшалӑх программине хатӗрленӗ. Ӑна ахальтен йӗркелемен. Чӑваш Ене килсе ҫӗр выртса е ытларах та пурӑнса каякан туристсен хисепӗ иртнӗ ҫулсенче 305 пин таран пулнӑ. Атӑлҫипе пӑхсан республика ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнать. Паян туризм тытӑмӗнче 6,5 ҫын тӑрӑшать. Ҫак енпе ҫыхӑннӑ программа икӗ тапхӑрпа 2030-мӗш ҫулччен пурнӑҫланмалла. Пӗрремӗш тапхӑрта вӑл вара 2024-мӗш ҫулччен пырать, маларах пуҫӑннӑ ӗҫсене вӗҫлемелле. Чӑваш Ен Атӑлҫири кластерпа килӗшӳллӗн шалти туризма аталантарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫламалла. Иккӗмӗш тапхӑрта вара турист инфраструктурипе ҫыхӑннӑ проектсене суйласа илӗҫ. Республикӑра нумай ҫӗнӗ объект ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ку программа пурнӑҫланнӑ тапхӑрта Раҫҫей туризмӗ ырланӑ брендлӑ пилӗк маршрут уҫмалла. Паллах, ҫитӗнекен ӑрӑва туризмпа паллаштарассине те куҫран вӗҫертмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. 2023 ҫул тӗлне республикӑра улталаннӑ пайҫӑсен ыйтӑвне кашни регионта татса пама хушнӑ ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин. Чӑваш Енре те ҫак ыйтупа тимлеҫҫӗ. Улталаннӑ пайҫӑсен тӗлӗшпе федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн шар курнисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе е укҫа тӗревӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен тӗлӗшпе мӗнле йышӑну тӑвассине пайҫӑсен фончӗн сӑнав канашӗ йышӑну тӑвать. Хальлӗхе ытларах чухне йывӑрпа ҫӗкленекен ҫуртсене туса пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре чӑрмавлӑ 16 ҫурта строительство ӗҫӗсене вӗҫлемен, тӗрлӗ пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. 2300 ытла ҫын ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫаймасӑр нушаланать. Вӗсене хӳтӗлес тӗллевпе Чӑваш Ен Правительстви ҫул-йӗр картти хатӗрленӗ. Мӗнле адреспа вырнаҫнӑ-ха ҫак ҫуртсем? Тӗслӗхрен, Гагарин урамӗнче офис центрӗ. Ӑна кӗҫех вӗҫлемелле. Пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фончӗ 16 объектран пиллӗкӗшӗ тӗлӗшпе йышӑну тунӑ ӗнтӗ. Тӑватӑ объектра строительство ӗҫӗсем пӗтеҫҫӗ. «Триас» компанирен хваттер туянса улталаннисем укҫа илме пултараҫҫӗ. Граждан урамӗнчи ҫуртра тӑваткал метр туяннисем кӑрлач уйӑхӗнче хваттер уҫҫине илееҫҫӗ. Алса компанин пайҫисем те Соляной микрорайона куҫма пултараҫҫӗ. Тутарстанран килнӗ строительство пӗрлешӗвӗ пулӑшнипе ку ӗҫсем кӗҫех вӗҫленмелле. «Лидер» тата «Альянс» недвижимость строительство организацийӗсем вара ҫука юлас тапхӑрта. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Чӑваш Енре ҫулсеренех ырӑ ӗҫ туса халӑха пулӑшакансен йышӗ ӳсет. Вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе явас, хавхалантарас тӗлӗшпе регион ертӳҫи Олег Николаев волонтерсен юхӑмӗн аталанӑвӗн хастарӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Кунсеренех ырӑ ӗҫ тума хӑнӑхнӑ хӗрсемпе каччӑсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Тӗрлӗрен акципе уява ҫитмелле, аслӑ ӑру ҫыннисене, йывӑр пурӑнакансене, чӗр чунсене пулӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах хушма пӗлӳ илсе аталанмалла та. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсан кӑҫал волонтерсен йышӗ 15 пин таран ӳсме пултарнӑ. Республикипе вӗсен шучӗ 65 пин ҫын ытла. Ҫапах та волонтерсен юхӑмӗн хастарӗсем хӑйсен йышне тата та ӳстерме хатӗр. Анчах ку енӗпе информацие тӗрлӗ тӑрӑха ҫитерме йывӑртарах пулнине пӗлтереҫҫӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ку енӗпе ӗҫе ҫывӑх вӑхӑтра йӗркелеме пулӑшассине палӑртрӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ҫеҫ мар, малашне районсенче те халӑх ҫӳрекен вырӑнсенче ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫинчен пӗлтерекен тӳлевсӗр хыпар стенчӗсене вырнаҫтарасшӑн. Унсӑр пуҫне халӑха пулӑшас тӗллевлисене пуҫтарӑнма ятарлӑ центр хута яма сӗнчӗ Олег Алексеевич. Канашлура палӑртнӑ шухӑш-тӗллевсене малашне те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Волонтерсем вара хӑйсен ӗҫне яланхи пекех тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласа пыма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци туллин пурнӑҫланса пырать. Республика ертӳҫи Олег Николаев 4 ҫулти Роман Кожевников кӑмӑлне тултарчӗ. Ҫапах та кунпа ҫеҫ вӑл ҫырлахмарӗ. Тата тепӗр икӗ ачашӑн Олег Алексеевич Хӗл Мучи вырӑнне пулса тӑчӗ. Даниил Яковлев, который мечтает полетать на самолете и побывать в кабине пилота. Ансат мар пулин те ачан ӗмӗтне пурнӑҫлӑпӑр. Вӑл шанать, кӗтет, эппин шанчӑка тӳрре кӑларӑпӑр, терӗ Олег Николаев. Ярослав Котляров та Ҫӗнӗ ҫула парнепе кӗтсе илет. Унӑн ӗмӗтне те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурнӑҫлать. Республика ертӳҫин тӗслӗхне шута илсе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем те акцие хутшӑнчӗҫ. Исполняем желание Романа Еремеева. Он мечтает о микроскопе, но здесь все понятно. И желание Егору Евгения Курасова мечтает о двигателе Стирлинга. Ӑҫта тупмаллине хальлӗхе пӗлместӗп, ҫапах та пурнӑҫлӑпӑр, терӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Хальлӗхе «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акцире 20 ытла ача парнеллӗ пулчӗҫ темелле. Пирӗн компани хӗрача валли юмахсен кӗнекине илме тивӗҫ эпир. Республикӑри мӗнпур тӑлӑх ачасене эпир пылак парнесем, унсӑр пуҫне тӗрлӗ теттесем парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак пӗчӗк парне те кӗнекесен пуххи пирӗншӗн питӗ ырӑ та кӑмӑллӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Ачасен телейӗ пире телей парнелет. Иртнӗ ҫул «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци вӑхӑтӗнче 80 ытла ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах пуласса шанаҫҫӗ ӑна пуҫаракансем. Карина Иванова, она мечтает о планшете, ей 7 лет. Конечно, исполним. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем ҫывхараҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ачасен пушӑ вӑхӑт ытларах. Ашшӗ-амӑшӗ яланхиллех ӗҫре, шӑпӑрлансен вара килте пӗчченех ларма тивет е асанне кукамай патне яла каймалла. Каникула ӑҫта ирттерсен те ачасене сӑнасах тӑмалла, тимлӗхе ҫухатмалла мар. 11 ҫулти Даниил Алексеев тӑвайкки ҫинчен сывлӑш вӗрсе хӑпартнӑ ҫаврака ҫунапа ярӑнса аманнӑ. Инкек хӑвӑртлӑх ӳстернипе пулнӑ та. Арҫын ача сыватмӑша пӗҫӗ шӑммине хуҫнипе лекнӗ. Я катался там. Эпир юлташсемпе ярӑнма кайсан ярӑннӑ вӑхӑтра чарӑнасшӑнччӗ. Анчах та сикрӗм. Йывӑҫ ҫине пырса кӗтӗм. Ҫапла эпӗ пӗҫӗ шӑммине хуҫрӑм. Эпӗ тунӑ пек ан тӑвӑр. Питӗ ӳкӗнетӗп ҫапла тунӑшӑн. Ытти палатӑсенче выртакан пациентсем те Даниил пекех юраман вырӑнта ярӑнса ал-ура хуҫнӑ. Халӗ ачасен чылай вӑхӑт сипленме тивет. Пирӗн халь ҫак вӑхӑтра самай ачасем тюбингпа ярӑнса ӳкнисем. Хӑшӗ ҫурӑм шӑмми хуҫнӑ, хӑшӗ пӗҫӗ шӑмми, хӑшӗ хул шӑмми хуҫнӑ. Хӑш-пӗрисем ӳксе пуҫ мимине чӗтретнисем те пур. Ачасем вӗсем пурте хӑйсен мӗн тӑвассине тепӗр секундран та пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем яланах ашшӗпе амӑшӗпе юнашар ҫӳресен лайӑх пулатчӗ. Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больницинче те лару-тӑру ҫивӗч. Васкавлӑ пулӑшу машинипе пӗчӗккисене пӗрин хыҫҫӑн теприне илсе килеҫҫӗ. Чир палӑрӑмӗсем пурин те пӗр. Ӳт температури пысӑк, ӳсӗреҫҫӗ. Ҫын нумай пухӑннӑ вырӑнсенче пулма тӑрӑшмалла мар. Енчен те сирӗн ача чирлет пулсан, ӑна садике, шкула яма ан тӑрӑшӑр. Ҫапла майпа эпир ытти ачасене сывлӑхне упрӑпӑр. Урамран уҫӑлса кӗнӗ хыҫҫӑн, апат ҫиес умӗн тата килти чӗрчунсемпе Вылянӑ хыҫҫӑн алӑсене ҫума ан манӑр. Витаминпа пуян апатсене ҫиме тӑрӑшӑр. Тата кил-ҫуртра тирпей тытса тӑмалла. Ҫӗнӗ ҫул чи кӗтнӗ уяв. Аслисем те ачасемпе танах асамлӑха кӗтеҫҫӗ. Анчах та савӑнӑҫ тепӗр чух инкекпе вӗҫленме пултарать. Сӑмахран, пиротехникӑпа тӗрӗс усӑ курманран ачасем ҫеҫ мар, аслисем те шар кураҫҫӗ. Ал-ура, пит-куҫа пӗҫертнӗ тӗслӗхсем тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ. Помимо пиротехнических изделий... Пиротехникӑсӑр пуҫне ҫынсем шампански уҫнӑ чухне пӑккине куҫне лектернӗ самантсем те пулнӑ. Ҫапла майпа хытах аманаҫҫӗ. Ватрушкӑсемпе ярӑнса куҫ амантнисем те чылай. Хытнӑ юр е тата йывӑҫ тураттине лексе. Уяв савӑнӑҫлӑ ирттӗр тесен асӑрхануллӑ пулма ыйтатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Республикӑри сыватмӑшсем канмалли кунсенче те пациентсене йышӑнаҫҫӗ. Уяв савӑнӑҫ ҫеҫ кӳтӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Хӗллехи вӑрӑм каҫсенче хӗрсем ӗлӗк-авалтанах улах ларнӑ. Лармана ытларах пӗччен пурӑнакан карчӑксем е хӑшӗн те пулсан килте ашшӗ-амӑшӗ ҫуккисем патне пухӑннӑ. Чӑваш наци конгресӗн чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗсем ырӑ йӑла-йӗркене аса илсе ҫип арлама вӗренчӗҫ. Шурӑ перчетке ҫыхса пӳрне шӑтрӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан, хӑйӑ ҫутсассӑн хӗрсем пухӑнма пуҫланӑ. Улах каҫне хӗрсем ахаль ларса ирттермен, хӑйсемпе пӗрле ал ӗҫӗ илсе килнӗ. Кам кӑнчала, йӗке, кам ҫип чӗрки, кам тӗрӗ тӗрлемелли илнӗ. Ӗҫ хатӗрӗсене вӗсем пытарса, ӑҫта кайнине ҫынсем ан курччӑр тесе асӑрханса илсе ҫитернӗ. Каччӑсене улах ӑҫта ларнине пӗлтермен, чӳрече каррисене тачӑрах карнӑ. Итлесе ҫӳреҫҫӗ вӗсем, пӑхса ҫӳреҫҫӗ, такам пӗнче вара пар-пар те кӗрсе тӑраҫ те. Эпӗ пӗчӗкрехскерсем кӑмака ҫинче лараттӑмӑрччӗ пӑхса. Вӗсем гармонисемпе килеҫ те хӗрсене ташлаттаратчӗҫ, ташлатса тухса кайрӗҫ. Юратнӑ каччисем кӑнчала умне пырса ларатчӗҫ. Хӗр патне. Хӗрӗ патне, ха. Вӗсене йӗрӗлче туса параҫ. Хӗрӗсем сӑмса тусан тыттараҫ ҫав ӑшӑх. Ҫип пӗтӗрмелли ӗҫсене сурхуриччен вӗҫлемелле пулнӑ. Ҫуркуннеччен пир тӗртсе пӗтерме тӑрӑшнӑ. Лайӑх ҫаврӑнтӑр тесе йӗке вӗҫне тимӗр ункӑ тӑхӑнтартнӑ. Пирӗн несӗлӗмӗрсем арлакан пикесен ӑсталӑхне, ҫип пахалӑхне кура хакланӑ. Ҫиппи ҫакӑн пек тикӗс пулать пулсан, ун пурнӑҫӗ те тикӗс тенӗ. Кумкаллӑ пулсан вырӑн-вырӑнпа, апла пулсассӑн пурнӑҫӗ те пӑтӑрмахлӑ пулать тесе каланӑ. Ҫавӑнпа та хӗрсем ытларах тикӗс кӑна арлама тӑрӑшнӑ. Улах ларакансем чӑваш халӑх юррисене шӑрантарса ӗҫлерӗҫ. Алӑ-ура ывӑнсан ташша ячӗҫ. Улаха пухӑннисем ҫӑм арланипе кӑна ҫырлахмарӗҫ. Пӗрле пухӑнсан ҫӗнӗ сӑвӑ та ҫырӑнать. Сывӑ пултӑр савнӑ чӑваш халӑхӗ, ӳстӗр, ҫирӗплентӗр ун пуянлӑхӗ. Ун пуянлӑхӗ, паллах, эпир, туссем, кӗмӗл тумлӑ, ылтӑн чунлӑ чӑвашсем! Тавтапуҫ! Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.